Halleluiah. Hong kikhawm mimal i biak Pasian in thupha hong pia kimciat ta hen. Tuni election te hun dong piak mah bangin ah ko election teng zong kikumkum in ah ka adviser nu hi, pastor nu in ah, nang secretary kum nih na sep sung teng tetti hong khan in ci mawk hi. Kei zong lah lawp pian aih kei cia nial ngam nawn lo. Hih thu phamawh kei ci-in ah sang pah hing. Pastor nu tungah le i biak Pasian tungah nakpi lungdamna tampi om ci-in ah lungdam kohna nei nuamsa ing. Tua ciangin ah tuni den ciang kikhop ciangin ah bangmah cihtak kei zong ko unau in ah kei guak in ka piak sawmna kei guak taktak lah zo lo ciangah, Ngianpa maw, Ngianpa ka upa in ah nang a moh sin la ken a niangtui sin ing ci. A moh hi le tam zaw ve ci a maw. Tua hi ciangah kei zong Ngianpa phei in ah u aw nang moh sin la ken niangtui sin ing ka cih leh aman aw le ci vil veng mah ngai cia tente a kuamah peuh in ah melo in ah na ciah hong ciahsan sak un, neksak kim un la, na nek kawmkawm in ah thupha hong pai lo cin, no teng takin thupha hong pai lo cin. Khat bek i thungetna sang ka deih zaw kei cia thungetna bang ka hel lo hi. Ka thusim maw. Tua teng lungdam kohna le nekna tua teng hi cin in ah tuni hun zat ding pen hun zang ngei khol lo ka hih manin ah A side B side ci dan khen se keu ko in ah A side pen kei thu le secretary ka sepna thu tawm khat tetti khanna lamah pai nuam in ah B side a vel lai le 2024 kum a ei mimal kim ahi zongin ah i makai thak i ap teng i kalsuan khop ding, i lungngaih khop ding ka deih Lai Siangtho lamah lut ni. Tuni in ah hih bangin ah hun pha ka ngah tak ciangin ah kei zong kimuang mahmah lo in ah ka nu mah phone set pah, ka nu pen ka bang khempeuh ah ka koh masak pen hi ahih manin ah nu aw kei tua na in ah hun zat ding khat ngah ka hih manin ah thungetna tawh nong panpih kei peuhmah le kei hih mipi miaimuai lakah kei thungen ngam lo ding hing. Nang thungetna kisam hing ka zi le ka nun ka laisai lungdam taktak ngei tua dan hi ka zaknop ci-in ah ka nun zong thungetna tawh huh in ah, bang hiam hiam ci leh zaknop mahmah ding hi maw. Kha Siangtho tawh kidim pai khin ka hih manin ah zaknop mahmah ding hi ci-in ah masa in ngen nuam ing. Hun zat pen kei zong khangnote na nih vei hong sawl ngei in ah kisuang mahmah e maw. Bang hang hiam cih leh tun melmel lo, thuzaksakna khawng tun melmel lo khat in ah hun zang ding cihte pen ei le ei pan a i ki-et teh kihta mahmah le ka ngap het loh thu khat hi. Ahi zongin ah bangbang hi zongin ah kisin kia le kum tam toto le zong kipia melmel lo dingte cih teng tawh kei zong hang miaimuai la miaimuai hi in ah hong ding miaimuai hing. Secretary sep, Cimnuai Christian Fellowship kipawlna secretary sep pen kong tun cil, tul kei pen 2010 hong tung maw, Khalkha 2010 tung in ah kum 13 val khin. Tua sungah secretary a banban teng pen tawh kithuah kha maw, amau i meeting mattan cih khawng, amau i vai teng khawng atsak zel, computer tawh khetsak in ah kei ka kithuahpih deuh a pen Vanpipa ahi zong Sia Sum ahi zong in ah Sia Khual, tua ciangin ah Sia Thual Khai Cin. Amau teng i sep pen ken thei khin ci ni maw, secretary ahi zong upa ka hih ma. Ka ngappih het loh le ka kihtak mahmah khat hi in ah tua pen kei in ka ngah taktak ciangin ah bang hang hiam cih leh ka lung zong neu, ka tha zong nem. Bang hang hiam cih leh hih Cimnuai Christian Fellowship pi pen kei hanga daisak ding, kei i sep theih loh hanga min daisak ding cih khat pen ka lungsim ah hong om. Tua ciang ki-ap in ah Topa aw, hih maban lianpi ken bangcih peuhmah ding ci. Ahi zongin ah 2022 kum pen Covid tawh hong om in ah bang hang hiam cih leh hong lem zezen kia diam maw. Mipi kikhawm thei lo ahih ciangin ah Covid tawh ahih ciang mipi kikhawm thei online tawh hih ziauziau in ah mi nga le guk khawng tu thiangthiang in ah Zoom tawh kihih in ah hong lem zezen ei, hih level poi lo kei ei ci pian uh. Mi kikhawm thei lo cia. Tua pen tawh i khon zong Pasian in ah damna hong pia in ah June, August kha panin ah mipi kikhopna hong om kei ta. Mipi kikhopna om, tua ciang mi mai ah hih dan a kul zel. Tua ciang a thuzaksakna khawng ding daldal. Thuzaksakna ka dinsak ciang a kei le kei sansit kian kik zel in ah ka innkuanpihte kiangah ka thuzaksak teng tel un ah ci, bang teng gen hiam thei keng eng ci. No hoih tak ngai lo maw. Inn tun kik teh no hoih tak ngai lo. Tua bang lawmlawm ka cih leh ngai mang e, hiang lop mang gawp teh peuh ci e. Tua bel kei dan hi in cin. Tua ciang a hih dan a thuzaksak ding cih khawng zong pen ka kihtak mahmah khat hi. A cia Cimnuai Christian Fellowship pen a nopna khat ah bylaw om khin lel, haksa lo lo maw. Ei hun piak zawh le piak zawh loh tua bek hi in ah bylaw om khin ah bylaw sungah tua cih ding, tua cih ding ci-in ah bylaw sim zo peuh leng lem. Tua ciang bylaw i bul bang hiam cih leh Lai Siangtho kibulphuh i maw i bylaw. upna le zuihnate ah Lai Siangtho kibulphuh ding na ci ngeu in ah, i bylaw zong Lai Siangtho mah, Lai Siangtho zong i bylaw hi ci leng zong kikhel lo hi in ah, bang hiang hiam cih leh makai thak, makai luite i nasepsa teng a kizui to ahih manin ah, lem mahmah le hun piak zawh bek a kisam hi in ah, hun pen nidang lai kei member khawng ka sep lai pen nitak khawng ah meeting kibawl hithiat thei ve. Tu hun pen Covid la hi, i ngamvai la hi, nitak peuhmah bangmah vaihawm thei om nawn lo. Tua ahih ciangah hun pen Sani ni, ahih kei leh zumkhak ni ta kibawh ke, zumkhak ni ta meeting, meeting ahih kei leh la khat peuhpeuh maw, biakna vai teng hi in ah, inn vai lo vai pen kisem man khol lo. Tua ciangah kinau nen veve ciang innkuanpihnu bang pen na nuam khol hia lo khat veve teng hong puak pheuphau thei maw. Ahia, inn vai lo vai teng kinusia cip. Vok an piak ding khawng i zongin, cu sen kha ding, tate cu sen kha ding khawng i zong, kinusia cip. Ei pen nai 7 bangah vilsa meeting kah nia leng khia ta i ciangah inn lamah bangbang a piang zong cia hi kinusia cip mai. Tua ahih manah hun bel piak kul, tua i zah inah tua zah khat mah hun i piak mah bang, hun piak mah bang khat inah Pasian inah muh theih loh thupha ahi. Hih kum 2 sung tawntungah bang hang hiam cih leh zato lum liang dia ka ci na het lo hi, lamdang maw. Ci na vet lo, lubel hi lo nia, nat ngawl maw. Ahi ciangciang lel khat hi. Mawk ni hawm thawh bel sam ken mah hiang. Tua banga zumkah lah liang ding, nasem lah liang dinga ci na lo. Tua hamphatna pi khat hi inah, tua ciang inah zum lam pan ahi zong ka lamet ngam loh thupha ngah ing. Tua ciang inah hih chauh khawn chauh ah zong NLD hun lai khaw ka seuhseuh ngah zo vet lo. Tu ngah ziau cih khawng maw te. Hih upa lam sepna, biakna lam sepna tawh kisai inah hamphatna, lamet ngam loh hamphatna tampi tak kingah hi inah, tua sem thak dingte zong i hun piak zawh a kipia leng supna om lo hi ci inah a thak inah ken kei phutkhak tuntawng inah hanthotna hong pia nuam ing. Tua le a haksa mawh lo le a haksa pianpian khat inah pawl lut le pawl lut lo maw, tua khat. Dahna nopna i tuah ciang inah kihuai nuam mahmah, i mipihte hi ven, bang hi ven, panpih nuam kei hiang, pawl nong lut kei ua le tua pen haksa mahmah maw. Tua khat, tua hong tung ding upa thakte inah meeting khat, meeting cilang, meeting bawl pah un cin, pawl lutna tua zah, thaksuahna tua zah ang cih teh, veng thuvan teng tung nang hawm cin, pawl i lut kim ding, thaksuahna i piak kim ding. Bang hang hiam cih leh ei thukhun om ahih man inah pawl a lut mi le tua ci, lut lo le tua ci, ci inah, i it a, i ngai a, bang ci dia, i kizin ni ta zong inah pawl lutna inah thu hong khen mahmah hi, ahih man inah pawl lut kim ding zong, ken hih pan zaw ning ei. Makai lamte i sepna a nuam ding maw. Tu inah beside lamah pai hi pah ni inah Lai Siangtho. Lai Siangtho mun nih kong teel a, a khatna inah Joshua a lian 1 pan a neu 9 hi ding inah, 1 pan 9 le 16 pan 17. Tua ciang inah a nihna inah pen James. Thuciam Thak lam hi in cin, James a lian 5 a neu 14 pan inah 16 ciang hi ding hi. Tua teng kikumsuk nuam hiang. A Lai Siangtho mah ang sim leng kician pen dih man inah kei in ang zem bualbual thei lo, kei Lai Siangtho teng mah ang sim ciatciat ning ei. Joshua a lian 1 a neu 1 pan sim pah ning. Topa nasem Moses a sih khit ciangin, Topa in Moses nasem ahi Nun tapa Joshua kiangah, ka nasempa Moses si ta hi. Tua ahih ciangin tu-in ding inla, nang le hih mite i khempeuh hih Jordan kantanin Israel mite tungah ka piak gam sungah pai un. Moses tungah ka ciam bangin na khe in a totna mun khempeuh nang tungah kong pia ding hi. Gamlak le hih Lebanon panin gun lian Efrata gun dong, nitna lam, tuipi lian lam, Hit mite leitang khempeuh nangma gam hi ding hi. Na nuntakna sung tawntung kuamah in na mai hong khaktan zo lo ding hi. Moses tawh ka om mah bangin nang tawh zong kong om ding hi. Nang kong tamasak kei ding a, kong nusia kei ding hi. Thahat inla hang in, bang hang hiam cih leh amaute piak dingin a pate uh tungah ka ciam leitang hih mite na luahsak ding hi. Thahat inla hang in, hang inla ka nasempa Moses in nang hong piak thukhamte khempeuh tawh kizui in, na gamtat ding limtakin kingaihsun in. Na paina peuh ah hoihtakin na lamzan theih nadingin taklam ahi a, veilam ahi zongin pial kei in. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui in, na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngai ngai ding hi. Tua hileh na lampi mavang ding a, na nasep tangtung ding hi. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cihleh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi. Tua ciangin ah 16. Amaute in Joshua dawngin, kote nong thupiak khempeuh ka hih ding uh a, nong sawlna peuhpeuh ah ka pai ding uh hi. Na khempeuh ah Moses thu ka man uh mah bangin nangma thu zong kong mang ding uh hi. Moses a ompih mah bangin Topa na Pasian in nang hong ompih ta hen. Tua ciangin ah James lai Thuciam Thak sungah James a lian 5, a neu 14 panin ah 16 ciang. Note lakah cina a om leh pawlpi upate sam hen. Tuate in Topa min suangin micina sathau tawh zunin amah tungah thu ngen ta uh hen. Tua bang na bawl uh leh upna thu ngetna in cinate a noptuamsak ding a, Topa in amah a thosak ding hi. Amah in mawhna a hihkhak leh zong tua mawhna a maisak ding hi. Tua ahih ciangin khat le khat na mawhna uh kipulakin na cidam nadingun khat le khat ading thu na kingetsak un. Midik thungetna in nakpi vanglianin muibun mahmah hi. I simkhiat biak Pasian kammal a thakin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hih Joshua, Moses in ah Israel Kanaan gamah lutpih ding hun in ah Moses tawh a kinai maw, Moses tawh a kikop den, Moses i lethauh a kithei maw, Moses lethauh Nun tapa Joshua tungah Pasian in na teel in ah thupha na pia in ah, hih Kanaan gamah a lut ding hi ta, Jordan gun kantan ding hi ta ahih manin ah Joshua pen mi mawkmawk lo mate, hih ci ngaihsun leng gal a siam zong hi ci hi, Lai Siangtho siamten maw, gal siamna zong nei. Tua ciangin ah amah min mahmah zong pen Topa in gum, ahih kei leh Topa in gupkhiatna ci-in ah, Lai Siangtho Thak a Topa Jesu i a sep ding teng a lim in a lakkhol hi na ci kici hi. Lai Siangtho siamte i genna maw, tua dan a kigen hi. Hih Jordan gun a kan ding tak ciangin ah, Mosi hun lai dan a na tonpih nawn lo in ah Topa in ah na sikkhakna munmun pen nang a hi ding hi ci sese hi. Mosi hun lai pen San Tuipi, Egypt panin ah a pai laitak un ah San Tuipi kan ding in ah Mosi in ah ciangkhut van in ah leiko tawh amau Israel mite khempeuh na pai netnet. Tua ciangin ah Joshua hun leuleu ciangin ah tua dan in na paipih nawn lo in ah na sikkhakna munmun pen nang ngam ding hi ci-in ah upna, ahih kei leh lametna zong gamtatna dingin tawh amah i upna bang dan hiam ci-in ah na san ci ding hiam? Tui sik ngam mah hiam? Hih tui hualpi teng nawk phei ngam mah hiam? Ci-in ah Topa in ah na sikna munmun na ngam ding hi na ci bek hi-in ah, hih ci-in ah a thu in ah na pia ziau lo hi. Hih pen Israel ka mite a ding hi, nang a ding hi, luah phei ziau un ci-in ah Topa in ah nuamtakin ah na paisak ziau lo in ah, na siksikna mun pen nang a ding bek ci manin ah sik loin om hi. Israel te in ah na luah kha het lo ding hi, Kanaan gam pen. Mah in ah tua dan mah in ah Israel mite Kanaan gamah a luah theih nading mai-a tui hualte zong, tuite zong a ngap mah bang, ei 2026 kum sungah maingat ding ahi. Thupha pekpek zong na hi khin lo ding hi. Thusia zong om ding, i lungkiat hun zong om ding, i lungkham hun zong om ding. Tua mah in ah sik ngam ding, phu ngam ding, Pasian kammal tawh phu ngam ding hi hang ci-in ah a thakin ah hong zawn nuam ing. Ahi hangin ah Topa in ah hih Joshua pen a muan mahmah hangin ah, bang hangin ah thahat inla hang in ci-in ah thum vei hih sungah na at sese hiam cih leh, mihing ahih manin ah khat veivei amah zong thanem dia um hi kha ding hi. Kei um muan maw. Tua ahih manin ah Topa in ah Lai Siangtho sung ngiat mah ah thahat inla hang in, thu pia khin lo ka hi ci-in ah thum vei vilvel. Lai Siangtho ahi a neu 6, 7, 9na sung bangah na at phapha kik hi. Tua ahih manin ah a lamzan theih nadingin ah thahat in lah hangin bek na hi lo in ah lamzan theih nading, pai theih nading in ah thukham, hih Israel-te tungah piak ding thukham, taklam in zong veilam in zong hoih kei in ci-in ah thukham teng a pelh ding deih het lo hi. Tua thukham teng pen pelh khak le pen a veilam in zong a taklam in zong amau tun zo lo ding ahih manin ah Topa in ah amaute tungah thukham zuih ding thukhun, ei zong in ah thupha i ngah nop kei hangin ah, Pasian thu sung ei zong in ah, sepna bawlna ei zong in ah cihtakna i neih kei leh thupha i deih a, khantohna ei zong in ah, lawp, bangci dia, nopsakna ei zong in ah, amah i thukhun na om diudeu suak pen maw, za i khan nop leh lai hahkat ding, ahi zongin pil ding, siam ding, bangci diam cih leh khahkat a kul maw, hih dan a a pheng khan lo suak pen maw. Tua manin ah ei zong khantohna ei zongin ah, hih 2020 kum sungah khantohna ei zongin, nopsakna ei zongin, cidamna ei zongin, ei zongin ah Lai Siangtho Pasian kammal pen i sim ngiat kul hi. Pasian thu mah tawh i kalsuan ngiat kul hi. Hih Israel-te zong, Joshua zong pen mihing mah ahih manin ah lamkhial kha leh cih a lauhna tawh thukhun teng na lungngai ngai ding hi, ahi zong mate amah thu lungngai ngai ding hi, nu le pa mawhna bawl lo ding, ahi zong bang zong thukham tampi teng, tua teng pen a pialh khak het lo ding pen Pasian in ah na gen phapha. Bang hang cih leh pial kha le pen a ciamna gam, Khanaan gam luah khak loh ding pen Pasian in zong na dahpih kha tam maw ci-in ah ken hih pan ah kei ngaihsutna hi. Ahih manin ah ei zong thupha i deih leh Lai Siangtho tung mah bulphuh a, thu mah ngenngen a, Lai Siangtho mah simsim a, amah thu sun le zan a i lungngaih ngaih ding, lungngai ngai leng tua sungah cidamna i thupha i zongin, hauhna thupha i zong thusim tampi om hi ci-in ah ken hih tengah ei a pai mimal kim a dingin ah, 2024 kum a dingin ah hih Pasian thu thuk Lai Siangtho mah bulphuh tinten a, lungngai ngai a i om dingin ah, a masa in ah hanthawn nuam ing. A nihna in ah, den a thuciam thak sungah ka sim, James laikhak sungah, upa hihna i thupitna maw, upa hihna i thupitna tua tawmkhat a kitel melmual kei zong gen nuam ing. Upa i hih pen ei, tun ei Cimdoi Christian Fellowship bang hi leh pawl lut mi 18 khempeuh i teel, Pasian mizat tungtawn mah Pasian in hih in hih hen, hih in ci hen, hen a, mi ing zang a i teelkhiat, Pasian teelkhiat mah hi. Tua hi nan ah thupi, tua zah khat mah in ah cina na om uh leh pawlpi upate sam un, thu ngetsak leh noptuam ding hi. Tua ciangin ah a mawh mi leh zong mawh maisak ding hi cih zah dong a upate na thupitna uh kilang mahmah hi ci-in ah ken hih pan upa hihna tua mawh man hi, tua ing tua cih man ka ngah hi cih lam a la lo a, upa pen Pasian mah ing teel hi, Pasian mah i ing sathau nilh hi ci a, i thupi sim ding. Khat veivei te upa hihna zong mihing tungah kinga kha leng, mihing vive i hih manin ah upa ka hih pen khat veivei te simmawhna khat peuh hi sa mai ing cih hun khat vei om hi. Tua pen i khialhna lianpi maw, Pasian in ah mite mah ang zang a, ei teng teel ahih manin ah bang hang hiam cih leh i thusim ding upa sungah bang thusim om hiam cih leh cidamsakna ahi zongin ah, mawhmaisakna ahi zongin ah thusim Topa'n koih khinkhian ahih manin ah tua teng zong i theih dingin ah ken i theihsa sa bel hi in cin a thakin ah phawk behsak nuam ing. Tua mah bangin ah den a tun thuciam lui lamah lut nemnem kik dingin ah 16, 17na sungah ei tukum bang Election Commission in ah me hong lut kik khempeuh pen 171 ahih manin ah ei mi 171 in ah a pia khempeuh ahi zong a pen, kum a cing nai lote ahi zongin ah tukum 24 kum a hong makai ding teng khempeuh pen mekhia 171 teng in ah pen phunsan thei lo hi hang mate. Bang hang hiam cih leh ei deihtel, ei piak ahih manin ah amau teng i mazan nading, amau teng i hong makaih nading ah thu i ngetsak ding, amau thu i man ding pen thupi mahmah ding hi ci-in ah ken hih panin ah hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh Israel-te zong Kanaan gam, Egypt panin ah Kanaan gam a zuat ling in tak uh ciangin ah Mosi tungah a phun ne ngai in ah hiam cih leh natna gilo ahi zongin hamsatna khat ta thuaksak zel hi. Tua ahih manin ah phunna pen hoih lo hi ci-in ah ken gen nuam ing. Tua ahih manin ah ei 2024 kum a makai ding a teel mimal kim in ah i makai ding teng khempeuh i hong kaihkaihna, hong cihcihna, amau i vaihawmnate pen thu ngetpih ding. Tua ciangin ah mang ngiat ding mate, thu mang ngiat ding hi mai, thuman ngia in pen thusim tampi om hi ci-in ah ken hih teng tawh a tom in ah gen nuam hi ing. I biak Pasian in ah ngenkhial om lai lai hong maisak hen la, i ngen sunsunte Topa in ah leihoihna bang a kia khaici hong hisak ta hen. Nakpi lungdamna tampi om.